Mil, jangan-jangan kalau si Joni mainnya ke Jawa, dia di... Emang luar negerinya ada di mana sih? Di Uganda. Nengokin orang tua namanya Idi Amin. Idi Amin? Siapa tuh? Sudah. Oh, Idi Amin aja nggak tahu itu. Idi Amin tuh abangnya Idi Paman Genit. Waduh, so tau lu Joni. Idi Amin itu presiden Uganda yang kejem, mukanya hitam kayak lu begini, kayak pantat dandang. Terus lu kagak ikut orang tua lu tuh ke luar negeri? Wah, kemarin tuh pulang ke luar negeri ke Papua Nugini. Buset, sampai sono gua di sono nggak betah, masa gua dikata jenglot. Ganteng bener kayak maling tongtong. Iya, tante juga cantik kayak omas. Ah, ya ampun, pinter bener sih nih. Ya Allah, Joni masih inget sama tante? Ya inget lah, tante kan yang ngusir ayah waktu ayah minta makan tadi siang nggak dikasih. Pelit banget nih orang nih, bener-bener. Kesian banget gue. Tapi tadi siang ayah hilap. Maafin nih Joni ya. Sekarang Joni boleh kok tinggal di rumah tante. Jangan deket-deket ayah, ntar sangka lara hijau. Ayah nggak betah, ayah nggak mau ngikut-ngikut empok. Soalnya ayah udah betah tinggal di sini keluarga ini, keluarga Om Kardijo. Keluarga tante lebih baik. Oh, tante lebih baik. Curhat kok diam doang. Curhat diam. Ngomong. Nih, ntar Joni mau apa aja ntar tante beliin ya. Beneran, swear. Tante, ini masuk ke dalam, tante. Emangnya ini mesin giling mana gitu-gitu. Iya. Tante telet. Joni telet. Telet. Mau enam. Enam nih. Blenderin. Blenderin ya. Ayo. Kayaknya Mami lebih sayang sama Joni daripada sama kita. Joni enak bener makannya pakai disuapin. Iya, mentang-mentang ada si Joni. Tuh, mam perhatian Mami gede aja. Baju ayah lagi yang dipakai. Tapi kan sekarang udah jadi milik Joni. Lagian kalau sendiri punya badan kecil. Aduh. Lu berdua jangan pada ngiri ngapain sama si Joni ya. Kesian pan, dia kurang perhatian dari orang tuanya. Lagian anak kagak jelas bawa sini. Wih, sembarangan keriting ini ngocehnya. Nggak jelas gimana? Lu kata gua mau ubah. Tante mama Lagi ya. Halo Joni. Nih, Uun bawain susu kesukaan Joni. Susu kuda binang. Makasih ya Pak Uun. Iya Joni. Mbak Uun tuh baik banget. Mbak Uun cantik. Kayak Wiro Sableng. Tujuannya mana Mbak Uun? Itu disedot. Langsung diminum dari sini. Langsung diuyup ya? Iya. Mbak Uun. Iya. Kenapa kita kagak dibikinin susu? Iya. Dia aja yang dibikinin. Masa presi? Aduh. Ini gimana sih? Tong-tong ada si Jontong. Susunya pre dulu. Iya, pre dulu. Kebanyakan susu lidah lu bengkak. Tadi nyela lu ya. Hah? Udah. Oh, mami kok kagak adil. Ayo mau laporin ya. Ame Kak Seto. Apa lagi sini mami kasih tahu ya. Nih, dia itu si Joni itu ladang duit sebenarnya. Ya babenya orang kaya. Ntar kalau dia udah ditebus, Enak kan? Kita pasti dikasih duit banyak. Ntar lu berdua boleh minta apa aja. Tenang nih, sabar. Bentar ya, Mi, ya. Udah kurang ajar. Halo Joni. Aduh, gimana makannya? Kenyang? Halo, Oma. Saya Joni belum kenyang sih. Oma bawain apel buat Joni. Bener Oma ya. Joni udah kenyang Oma, tapi berhubung Oma bawa makanan jadinya Joni menghormati Oma. Oh gitu ya. Oh, Jijai. Gigitan dia kan mengandung rabies. Ya udah. Ya udah. Makan aja deh. Iya, kemarin. Awas, Man, udah. Kayak Sama dia beneran. Enak ya? Enak. Oma mending masuk ya daripada stres ya. Mending Oma masuk istirahat, tenangin diri ya. Cukup ayah aja dah. Nah, iya, limbat semua. Iya emang. Ya Allah, aduh pengorbanan batin begini mau dapetin duit. Bener-bener dah. Uun. Johnny, Uun. Johnny, Uun. John, Uun. Johnny, Uun. John. Buka dong ya. Tahu nih ah. Mana sih? Kali Oma. Ah, si Won pakai pergi lagi, si Johnny juga paling main. Aduh, Mil, jangan-jangan kalau si Joni mainnya kejauhan, dia diculik orang lagi. Aduh, Oma, aduh, Oma, aduh. Oma, Oma, jangan ngomong kayak gitu dulu ya. Emangnya Oma mau rezeki kita 100 juta ambles. Kagak. Ya mudah-mudahan si Joni diculik. Kok gitu sih? Bosan. Iya, kita bisa happy-happy lagi dong sama Mami. Kita bisa disayang lagi deh sama Mami. Aduh, Britney, Justin, Mami tuh sayang sama lo berdua. Tapi Mami lebih sayang lagi kalau tuh uang 100 juta ambles. Lagian Mami yakin amat sih dapat duit 100 juta dari toko moceng. Ya iyalah Justin, si Joni itu kan anaknya orang kaya. Kalau kita bisa ngebalikin dia ke orang tuanya, mami lo bakalan dapat duit 100 juta. Enggak tahu. Yang ingetin. Kagak usah diingetin. Ntar lupa. Jangan usah badan, ntar lo pada cepirit. Ah, gila. Bener apa kata Oma lo. Lagian juga, Mami ngurusin dia di sini udah keluar uang banyak buat beli makanannya dia, sepatu ya, Bener, bener, bener. sendal, baju, minuman, semuanya Mainan. mainan yang dia mau. Kudu balik modal kan? Ah, Nyonya, Oma gawat Nyonya, Oma gawat Nyonya, Oma gawat Nyonya, Nyonya gawat, Oma. Ada apa sih, Won? Si Joninya, si Joni. Joni kenapa? Joni diculik ya? Iya, Joni beneran diculik. Aduh, aduh, aduh. Bukan, Oma. Terus si Joni ngerampok rumah kita. Apa? Si Joni ngerampok rumah kita. Oma nggak kompak, Oma nggak kompak. Oma kayak mau ngelahirin. Aduh, Oma, Oma, Oma shock. Oma udah dapat musibah masih sok aja. Bun, bukannya sok, tapi shock. Aduh. Iya Oma, iya barusan juga ayah tuh dia kejar si Joni sama temen-temennya. Tapi karena dia pakai mobil jadi kagak kekejar. Ya, Un, bagaimana sih? Badan kita ya. Ambles nih harta gua. Gaji aja. Ada titipan nih dari Joni, katanya buat Tante Mila. Kita baca ya, kita baca. Yang kencang, yang kencang. Baca, baca. Kalau Tante Mila yang gede kayak bedok masjid. Terima kasih atas kebaikan Tante Mila. Maaf ya, harta Tante aye embat. Habis emang untuk kerjaan aye. Aye kan sindikat perampok rumah. Udah dulu ya Tante Mila yang kayak genong air. Ada ubi, ada talasnya, dia malah pantun. Ada Budi, nggak harus dibalas dari Tante Mila. Serius. Emang luar negerinya ada di mana sih? Di Uganda. Nengokin orang tua namanya Idi Amin. Idi Amin. Siapa tuh? Sudah.